Ik ben Jolanda Smit, ik ben 36 jaar, ik woon in IJmuiden. Ik heb tot mijn 19 in Friesland gewoond. En daarna ging ik studeren en ben ik uitgewaaid. Ja, nou, mijn familie woont er allemaal nog. Ik vind de taal heel erg mooi. In een rapport van groep 3 staat bijvoorbeeld ook van... nou, Jolanda die praat net zo makkelijk Nederlands als Fries. En dat is voor mij nu heel moeilijk om te snappen dat dat toen zo was. Ik heb vooral Friese kinderboeken. En volwassenenboeken die zijn soms gewoon lastig om te lezen. Sowieso ben ik degene die altijd leest. Mijn familie zijn allemaal geen lezers. Ja, ik ben er trots op dat ik uit Friesland kom. En ja, voor hun is het logisch, zij wonen er ook. Maar ik niet meer. En toch wil ik ja, mijn steentje bijdragen aan het Friese chauvinisme, zeg maar. Ik ben Pieter. Jimme kennen mij nog net, maar dat komt wel. Ik ben een grauw jonkje, zei dus mem. Als ik in de spiegel sjoch, is het wier. Ik ben ik lui, zei ze.